Тӗлне пултӑр, хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта «Республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ». Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫӗнӗ Шупашкарти 3-мӗш спорт шкулне кӑҫал ҫулталӑк вӗҫӗччен юсаса пӗтермелле. Унта 35 спорт тӗсӗпе ӑмӑртусемпе тренировкӑсем ирттерме май пулӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ваҫкаҫырма ялӗнче 3-мӗш ҫул ФАП ӗҫлемест. Ӑна 2024-мӗш ҫулта хута яма палӑртнӑ. Анчах Сергей Артамонов вице-премьер унта пулнӑ май ӗҫе икӗ ҫул маларах пурнӑҫлама шантарчӗ. Правительство ҫуртӗнче мӗн пулмалла, хӑвӑр шухӑша пӗлтерӗр. Фельдшерпа акушер пункчӗ ҫӗклемелле, сӳннӗ ял вучахне чӗртмелле, шыв кӗртмелле, ача лапамӗ йӗркелемелле, ҫул тумалла, пӗве тасатмалла тата ытти те. Ялсенче ҫивӗч ыйтусем сахал мар, вӗсене кашнинех татса памалла. Ҫакна тума шӑпах ял тӑрӑхӗсен комплекслӗ аталанӑвӗ программа пулӑшать. Аса илтеретпӗр, Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин программӑна пурнӑҫлама кӑҫал тата 6 миллиард тенкӗ уйӑрмаллине ырланӑ. Элӗкпе Хӗрлӗ Чутай районӗсенчи ял ҫыннисене мӗн пӑшӑрхантарнине Чӑваш Республикин ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Ваҫкаҫырми ҫыннисене ялта фельдшерпа акушер пункчӗ ҫукки канӑҫсӑрлантарать. Юхӑнса кайнипе сывлӑх ҫуртне 2018-мӗш ҫултах хупнӑ. Ялта 200-е яхӑн ҫын пурӑнать. Вӗсем пурте район центрне тухтӑр патне ҫӳреҫҫӗ. Ват ҫынсене ку, паллах, меллӗ мар. Пирӗн яла валли фельдшерский акушерский пункт кирлӗ. 18-мӗш ҫултан вара эпир ӗнтӗ ҫыраппӑр та, добиваться тума никак майлӑ мар. Ответсем килеҫҫӗ пирӗн ял вырӑнне, урӑх яла Яманине лартса пачӗҫ. Тата тепӗр ҫулхине каллех халь ун Пантьӑковна лартса параҫҫӗ. Ну, халь ӗнтӗ обещать тӑваҫҫӗ-ха ӗнтӗ, кӗтетпӗр. Ку Минздравӑн программинче 24-мӗш ҫулта ФАП тума пӑхса хӑварнӑ. Эпир тӑрӑшатпӑр терӗмӗр ӗнтӗ. Сӗре кивелсе кайнипе ҫитес вӑхӑтра ну, ҫак программӑна 22-мӗш ҫула куҫарма тӑрӑшатпӑр. Ваҫкаҫырмисен тепӗр ҫивӗч ыйту вӑл – ҫул тӑвасси. Ҫулӑн пӗр лаптӑкне тунӑ. Кунта пурӑнакансем вара ҫула пӗтӗмпех йӗркене кӗртесшӗн. Ыйтӑва татса пама «Халӑх пуҫарӑвӗ» программа пулӑшмалла. Сергей Артамонов хутсене хатӗрлемеллине каларӗ. Аса илтеретпӗр, ҫу уйӑхӗн 17-мӗшӗнчен халӑх пуҫарӑвӗпе ҫыхӑннӑ проектсен конкурсӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Эппин, Ваҫкаҫырмисем кӑҫалах ҫул тума пултараҫҫӗ. Ваҫкаҫырмисемшӗн ку программа ҫӗнӗлӗх мар. Кӑҫал унпа усӑ курса пӗве тасатаҫҫӗ. Ӗҫсем хӗрӳ пыраҫҫӗ. Пӗве ҫыранӗ ҫирӗпрех пултӑр тесе ҫиелтен бетон плита хума та палӑртрӗҫ пухура. Элӗк районӗнчи Тавӑт ялӗнче шыв ыйтӑвӗ ҫивӗчленсе пырать. Ялта пӗрлехи шыв тытӑмӗ пур, анчах ӑна тахҫанах юсама вӑхӑт ҫитнӗ. Хӑшӗ-пӗри кил картинче пусӑ чавнӑ, вӗсем те типсе пыраҫҫӗ. Сергей Артамонов «Халӑх пуҫарӑвӗ» программӑпа усӑ курса ыйтӑва кӑҫалах татма пулнине каларӗ. Тавӑтсене пӑшӑрхантаракан тепӗр ыйту каяшсемпе ҫыхӑннӑ. Лапамне йӗркеленӗ пулин те контейнерсем ларакан вырӑна бетонпа ҫирӗплетмен. Ҫавӑнпа каяш турттаракан машинсем контейнерсене ҫул хӗррине туртса кӑлараҫҫӗ. Сергей Артамонов ӗҫсене подрядчик тунӑ пулсан вӗсен тӳрлетмеллине, енчен те хысна укҫипе тунӑ пулсан хӑйсен тумаллине палӑртрӗ. Чӑваш Республикинче пурӗ 1718 ял. Кашни хӑйӗн проектне пурнӑҫа кӗртме пултарать. Ялсене аталантарма 2021 ҫулта кӑна республика хыснинче пӑхса хӑварнӑ 4 миллиарда 900 миллион тенкӗ укҫа. Укҫа ҫинчен калаҫас килмест ман халь, но 5 ҫул каялла пӗр программа та пулман ял тӑрӑхӗсене аталантармалли. И халь проекчӗсем сӗре нумай укҫа ҫитменнипе ӗнтӗ ҫак Пӗрлӗхлӗ Раҫҫей парти пуҫарӑвне ырласа Владимир Владимирович Путин пирӗн дополнительно ҫак ял тӑрӑхӗсене аталантарма тепӗр 6 миллиард тенкӗ уйӑрса пама ырласа хӑварнӑ. Ҫавӑнпа эпир шутлатпӑр ӗнтӗ пирӗн республикӑн тата нумайрах, республикӑра тата нумайрах ҫакӑн пек ял тӑрӑхӗсене аталантармалли проектсем тума пултаратпӑр тесе. Кӑҫал кӑна 732 проект пурнӑҫа кӗмелле. Ялти хӑтлӑ пурнӑҫ унта пурӑнакансенчен килет. Ял халӑхӗ пӗр шухӑшлӑ пулсан ӗҫсем те кал-кал пырӗҫ. Ӗҫӗн калӑпӑшӗ те пӗлтерӗшлӗрех пулӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Павел Ритков. Правительство ҫурчӗн кивӗ пайӗнче малашне мӗн пулмалла, халӗ кашниех ку ыйтупа хӑй шухӑшне пӗлтерме пултарать. ВКонтакте сайтри Чӑваш Республики ушкӑнра сасӑлав пырать. Ку ҫурт федераци шайӗнчи культура объекчӗ шутланать. 2011-мӗш ҫултанпа пушӑ вӑл. Нумаях пулмасть унпа малашне мӗнле усӑ курасси пирки канашлу пулнӑччӗ. Аслӑ шкул корпусне больница, банк, офис, музей, куравсем ирттермелли лапам тума сӗннӗччӗ унта. Асӑннӑ тӗслӗхсемпе килӗшмесен сасӑлав айӗнче урӑх вариант сӗнме юрать. Шкулсене юсаса ҫӗнетесси, кадрсемпе тивӗҫтересси, кирлӗ йышӑну тӑвасси. Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑрта вӑтам тата хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенчи лару-тӑрупа паллашсан хускатрӗ. Кун пирки малалла тӗплӗнрех. Улатӑрти 7 шкулта вӗренекен Григорий Дубровский коптера ҫӳлерех те ҫӳлерех хӑпартать. Вӗҫекен аппарат вӑрттӑнлӑхне пӗлсе, унпа туслашса ҫитнӗскер шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухсан пурнӑҫне инженери е ҫӑлавҫӑ енӗпе ҫыхӑнтарасшӑн. Шкулта илнӗ ӑсталӑх вара кирлӗ пуласси пирки иккӗленмест. Ҫухалакансене шыранӑ чухне квадрокоптерпа усӑ кураҫҫӗ. Инженерӑн вара тӗрлӗ пая пӗр ҫӗре пухса техникӑна ӗҫлеттерме пӗлмелле. Ӳсӗм лапамӗ каччӑна ӗмӗтне пурнӑҫлама пулӑшать. Кунта малашлӑха ҫул уҫма, тӗллев патне пыма, ҫӗнӗлӗхе ӑса хывма май паракан уроксем ирттереҫҫӗ. Ытти предметпа пӗлӳ панӑ чухне те ӳсӗм лапамӗ самай пулӑшать. Кунта робототехникӑна хӑнӑхаҫҫӗ, виҫ енлӗ мелкесем хатӗрлеҫҫӗ. Эпӗ халӗ культурин предметне тытса пыратӑп, вара мана та ку кабинет уроксем ирттерме нумай пулӑшать. Ҫӗнтерӳ кунӗ умӗн ачасене сӑр чиккисем тата чӑваш халӑх паттӑрлӑхӗ пирки нумай каласа патӑм. Кӗнеке выставкисем, презентацисем хатӗрлерӗмӗр. Вара пурне те ҫак кабинета пухса ҫак материалсемпе паллаштартӑм. Цифра технологийӗсене мала кӑларакан пӳлӗмсӗр пуҫне малашне ачасене спортзал та илӗртӗ. Ӑна тӗпрен юсама хыснара 3 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Кун пирки Чӑваш Енри вӗрентӳ министрӗ Алла Салаева Улатӑрти вӗрентӗве аталантарасси ятпа иртнӗ семинар-канашлура пӗлтерчӗ. Ҫавӑн пекех Алла Леонидовна кӑҫал республика хыснинче ҫӗнӗ йӗрке кӗртни, вӑл вара шкулсемпе ача сачӗсене юсассипе ҫыхӑнни пирки каларӗ. Юсав чухне ӑна е кӑна ҫеҫ тумаҫҫӗ, вӗрентӳ ҫуртне комплекслӑ ҫӗнетеҫҫӗ. Кунта территорире асфальт сарасси те, карта тытасси те, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ те, ача-пӑча лапамӗсем те тата ытти те кӗреҫҫӗ. Республикӑри пӗлӳ паракан ҫуртсене ҫӗнетме кӑҫал 2 миллиард тенкӗ майлӑ уйӑрнӑ. Алла Леонидовна ҫитес 5 ҫулта Улатӑрта пур шкулпа ача сачӗ те ҫӗнелмеллине палӑртса хӑварчӗ. Юсав иртнӗ хыҫҫӑн пуҫламӑш класра вӗренекенсем ҫӗнӗ сӗтел-пуканлӑ та пулӗҫ. Улатӑрти ача-пӑча ӳнер шкулӗнче вырӑнти депутатсемпе иртнӗ канашлура та тӗп юсав ыйтӑвӗсене ҫӗклерӗҫ. Сӑмах май, ку ҫурта 2019-мӗш ҫулта юсама пуҫланӑ. Тултан та, шалтан та тӗпрен ҫӗнетме 11 миллион тенкӗ ытла тухса кайнӑ. Юсанӑ шкулта паян 800 ытла ача вӗренет. Ҫӗнетнӗ е ҫӗнӗ объектсем Улатӑрта тата та пулӗҫ-ха. Кунта сывлӑх сыхлавӗн ҫӗнӗ центрне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Андрей Шоклев. Ҫуркуннехи уяр ҫанталӑк ҫӗр ӗҫченӗшӗн пулӑшу ҫеҫ. Ҫак тапхӑрта гектар хыҫҫӑн гектар акӑнса пырать. Хальлӗхе 170 пин ытла гектар вӑя кӗртнӗ. Кӑҫал Чӑваш Енре пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 200 пин ытларах гектар ҫинче акса хӑварма палӑртнӑ. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе плана 84% ытла тултарнӑ. Вӑрнарсем, Шӑмӑршӑсем, Елчӗксем палӑртнинчен ытларах акнӑ. Патӑрьелсем, Красноармейскисем ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Хуҫалӑхсенче ытларах урпа акаҫҫӗ. Унӑн лаптӑкӗ хальлӗхе 79 пин ытла гектарпа танлашать. Ҫурхисене акса ӗлкӗрейместӗн, ҫум курӑк та пуҫне ҫӗклет. Пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсен уйӗсене вӗсенчен тасатма та пуҫланӑ. Ку ӗҫе Патӑрьелсем, Вӑрнарсем, Канашсем, Пӑрачкавсем, Ҫӗрпӳсем, Шупашкарсем, Тӑвайсем 7000 ытла гектар ҫинче пурнӑҫланӑ. Тӗш тырӑпа ӗҫленӗ хушӑрах ҫӗрулми пирки те манмалла мар. Паянлӑха 1400 ытла гектар ҫинче иккӗмӗш ҫӑкӑр лартӑннӑ. Пӗлтӗрхи ҫак тапхӑрти кӑтарту 300 гектар ытларах пулнӑ. Ку 16 районӑн тӳпи. Комсомольскисемпе Патӑрьелсен лартнӑ лаптӑкӗсем пысӑк, 200 гектартан ытла. Симӗс ылтӑнпа виҫӗ районта ӗҫлеҫҫӗ. Вӑрнарпа Ҫӗрпӳре пилӗкшер гектар ӗҫе кӗртнӗ. Етӗрнесем те хӑмла ҫакаҫҫӗ. Чӑваш Ене ЭпиВак корона вакцина килме пуҫланӑ. Аса илтеретпӗр, халиччен пирӗн патра пурне те Спутник В вакцинӑпа прививка тунӑ пулнӑ. Халь килне шӑнтмалла мар, ҫавӑнпа та ӑна больницӑсӑр ялсене илсе кайма та меллӗ пулӗ. Сывлӑх сыхлав министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, 1600 доза вакцинӑна медицина организацийӗсене тата прививка пункчӗсене ҫитернӗ. Пурӗ вара вакцинаци пуҫланнӑранпа 124 пин ҫынна прививка тумалӑх эмел кӳрсе килнӗ. Аса илтеретпӗр, прививка пункчӗсем больницӑсенче ҫеҫ мар, суту-илӳ вырӑнӗсенче те ӗҫлеҫҫӗ. Калӑпӑр, ҫитес кунсенче кун пек пунктсем Шупашкарта, Сад микрорайонта, тӗп пасарта тата Мегамолл суту-илӳ лапамӗнче пулӗҫ. Ҫавӑн пекех тухтӑрсемпе медицина ӗҫченӗсене ӗҫ вырӑнне те чӗнсе илме май пур. Кӑшӑллӑ вирусран упранас тӗллевлисем вара Шупашкарта хушма мобильлӗ пунктсем ӗҫлеме пуҫларӗҫ. Ҫынсем вӗсен пулӑшӑвӗпе усӑ кураҫҫӗ-и? Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Сад микрорайона тата тӗп пасара ҫитсе курчӗ. Кӑшӑллӑ вирусран прививка тӑвас тесен халӗ больницӑра черет тӑмалла мар. Ҫакна ҫула май урамра е суту-илӳ вырӑнӗнче те тума пулать. Кунсерен прививка тутаракансен йышӗ ӳссе пырать. Тухтӑрсен мобильлӗ ушкӑнӗ калӑпӑр «Сад» микрорайонта ӗҫлет халӗ. Анчах прививка тумалли йӗрке улшӑнман. Малтанах ыйтӑм иртмелле, терапевт тӗрӗслет, унтан документсене ҫырса хатӗрлемелле. Мана питӗ лайӑх пулчӗ. Чӳречерен куртӑм та тухрӑм. Ман арӑм ХБКра тухрӗ пӗрремӗш вакцинацине, а иккӗмӗшне уже Москвара. Вакцинӑна ятарлӑ сумкӑсенче упраҫҫӗ. Температура йӗркине тухтӑрсем пӑсмаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫынсене ку ҫӗнӗлӗх хӑратмалла мар. Прививка тӑвас ӗҫе эпир юлашки вӑхӑтра вӑйлатрӑмӑр. Ҫак прививкӑна тума ӗнтӗ 60% ҫынна тӑвас пулать ҫак коллективный иммунитет пултӑр тесе. Паянхи куна пирӗн больницӑра 13 000 ытла ҫын пӗрремӗш компонентпа укол тутарнӑ. Уйрӑмах ҫак мобильный пунктсене эпир ҫынсем патне вакцинацине ҫывӑхлатас тесе организовать тӑватпӑр. Паян та кунта тухрӑмӑр, пӗр сехет хушшинчех 13-14 ҫынна уже прививка турӑмӑр. Леонтьевсем кунта ӑнсӑртран лекнӗ. Васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автомобильне курсан вӑл мӗн тӗллевпе килнине ыйтнӑ та прививка тутарма шутланӑ. Эпӗ пурӑнатӑп Дементьевӑра, больницӑна ҫӳремелле мар, тухтӑрсем хӑйсемех килеҫҫӗ, укол тӑваҫҫӗ. Пирӗншӗн кулянаҫҫӗ, ан чирлетӗр тесе. Шупашкарти тӗп пасарта та тепӗр мобильлӗ ушкӑн ӗҫлет. Кӑшӑл вирусран прививка тутаракансем кунта та йышлӑ. Кашниех вӑхӑта перекетлес тӗллевпе сыхлӑх эмелне йышӑнма хирӗҫ мар. Вакцинӑн икӗ тапхӑрне те иртсен патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерекен порталта сертификат парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Ольга Алексеева, Андрей Шоклев. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ Олимп резервӗсен 3-мӗш спорт шкулӗ юсав хыҫҫӑн хута каясса спортсменсемпе тренерсем те, спортпа туслӑ ытти ҫынсем те чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ. 40 ҫул каялла Мускавра Олимпиада иртнӗ ҫул хута янӑ ӑна. Ҫавна май вӑл самай кивелме ӗлкӗрнӗ. Пӗр вырӑнтах 35 спорт тӗсӗпе ӑмӑртусемпе тренировкӑсем ирттерме май паракан спорт комплексӗнче реконструкци 2006-мӗш ҫултах пуҫланнӑ. Малтанах 50 метрлӑ бассейна ҫӗнетнӗ кунта, анчах та паян реконструкци малалла пынӑ май спортсменсем тренировкӑсене ирттереймеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫамрӑксемпе вӗсен ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑлсӑр. Пысӑк ӑмӑртусене хутшӑнса ҫитӗнӳ тӑвас тесен тренировкӑсене сиктерме юрамасть. Халӗ ку енӗпе йывӑрлӑхсем пур теҫҫӗ вӗсем. Юсав вӑхӑтӗнче тренировкӑсем ирттерни кунта ҫӳрекенсемшӗн хӑрушлӑх кӑларса тӑратма пултарнине ӑнлантараҫҫӗ спорт министерствинчен. Ытти тренировкӑсем пирки калас пулсан, ҫӑмӑл атлетсемпе велочупуҫӑсем урамра ӑсталӑха туптаҫҫӗ. Йывӑр атлетсем, кӗрешӳҫӗсем вӑхӑтлӑх манежа ҫӳреҫҫӗ. Юсав иртекен 12 хутлӑ корпусра 4 спорт залӗ тата хӑна пӳлӗмӗсем вырнаҫнӑ. Ӑна хута ярсан сусӑрсем валли те мӗнпур условисем пулӗҫ. Пӗтӗмпе реконструкци валли 271 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Палӑртнине пурнӑҫа кӗртсен тултан та, шалтан та улшӑнса ҫӗнелӗ вӑл. Тренировкӑсем ирттерме ҫеҫ мар, Раҫҫей шайӗнчи ӑмӑртусене йӗркелеме те меллӗ те хӑтлӑ пулӗ. Малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх ҫулталӑк вӗҫӗччен ӗҫсене вӗҫлемелле. Анчах та спорт комплексӗ хӑҫан спортсменсене йышӑнма пуҫлассине экспертиза ирттернӗ хыҫҫӑн ҫеҫ ҫирӗппӗн татса пама май килӗ. Ҫил пек хӑвӑрт вӗҫтерсе кирлӗ ҫӗре ҫитме е канма халӗ майсем ытларах. Шупашкар урамӗнче электросамокатсемпе ярӑнакансен йышӗ ӳсрӗ. Халӗ ҫак хатӗре вӑхӑтлӑха тара илсе те ярӑнма пулать. Шупашкарта электросамокатсене хута ярассине иртнӗ эрнере хула администрацийӗн канашлӑвӗнчех сӳтсе явнӑччӗ. Ҫу уйӑхӗн 15-мӗшӗнчен вара саккун тӗлӗшӗнчен ҫирӗплетсе ҫак хатӗрсене тара илмелли мелне те, ятарлӑ вырӑнӗсене те йӗркеленӗ. Электросамокат экологи тӗлӗшӗнчен таса ҫул ҫӳрев хатӗрӗ шутланать, вӑл ҫут ҫанталӑка сиен кӳмест. Кун пекки чӑнах та Шупашкарта нихҫан та пулман. Ку ҫӗнӗ япала. Атӑл хӗррипе ярӑнма питӗ лайӑх. Ҫанталӑк тоже хӗвел пӑхать, ӑшӑ. Эп шутлатӑп, ҫак самокатсемпе ярӑнакансем питӗ нумай ҫынсем пулаҫҫӗ. Электросамокатпа ярӑнас тесессӗн чи малтанах телефон ҫине ятарлӑ хушӑм уҫласа илсе унта тӳлев карттине ҫирӗплетмелле. Ҫакӑн хыҫҫӑн QR-кодпа усӑ курмалла. Ҫул ҫӳрев хатӗрӗ тапранма пуҫличчен 30 тенкӗ, кайран вара минутшарӑн 6 тенкӗ укҫа илет. Самоката пӗр вырӑнтан илсен тепӗр меллӗ карттӑпа палӑртнӑ вырӑна лартса хӑварма та юрать. Асӑрхаттарусем те пур. Электрохатӗрпе 18 ҫултан аслӑрах ҫынсем ҫеҫ ярӑнма пултараҫҫӗ. Ҫавӑн пекех вӑхӑта ярӑнса хаваслӑ ирттерме. ирттерекенсен ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗ пирки те манмалла мар. Хальлӗхе Шупашкарта электросамоката тара илмелли 37 вырӑн. Малашне вара вӗсен шутне тата та ӳстерме палӑртаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫне йӗркелесе пурнӑҫласа пырас енӗпе Пушкӑрт компанийӗ ӗҫлет. Ҫак организаци Шупашкар хула администрацийӗ ирттернӗ конкурсра ҫӗнтерсе 3 ҫуллӑха ӗҫлеме контракт ҫырнӑ. Самокатсене тара парас текен ытти компанисен конкурс ҫӗнтерӳҫипе пӗр ҫыхӑра ӗҫлемелле пулӗ. Калӑпӑр, тара памалли хака вӗсеннипе пӗр шайра лартмалла. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Михаил Солин. Ҫакӑнпа пирӗн паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.